Debemos contribuir todos a que la Tierra siga siendo un planeta azul, donde el hombre viva en armonía con el hombre y con el resto de los seres vivos. Debemos hacer todos un esfuerzo diario para transmitir ese mensaje. Félix Rodríguez de la Fuente. Apuntes de naturaleza. Yo quisiera poder aplacar una fiera terrible. Un programa en el que nos gustaría mejorar las relaciones de los hombres y mujeres con la naturaleza y las de todos entre sí. Yo quisiera decir tantas cosas que pudieran hacerme sentir bien conmigo. Un tiempo de radio con Manuel Amaya, Carlos Rosa y Antonio Mérida. Yo quisiera no ver tantas nubes oscuras arriba, navegar sin hallar tantas manchas de aceite en los mares y ballenas desapareciendo por falta de escrúpulos comerciales. Yo quisiera ser civilizado como los animales. Si hiciera falta tanto pa' vivir, si hiciera falta tanto pa' sonreír, si hiciera falta tanto pa' vivir, ay compadre, ni tú ni yo ya estaríamos aquí. Cuánta gente engañada buscando ser una cortada, no comerse en la fachada. Amigas, amigos, bienvenidos a Apuntes de Naturaleza, un programa de Radio Marchena para la onda local de Andalucía. Y televisores, salen piscinas móviles y más derroches, ¿no te das cuenta? ¿Qué tal, Carlos? Hola a todos y todas, un día de radio también pasado por agua y con ganas de que estéis con nosotros. Es inevitable hablar del agua. ¿Qué pasa, Manuel? Hola Antonio, Carlos, al amigo Frank, que es el mejor de aquí del equipo. Y nada, pues Aunque es el que menos habla. Bueno, pero es imprescindible. Frank Nosotros es un podemos... Pero está. Pero Frank es un el crack medio paraeño. Está, que es lo importante. Un crack medio paraeño, eso ya es lo más. Y nada, y a todo el que nos escuche, pues los saludamos también. Pues sí. Bueno, decía Carlos de lluvia. La verdad es que las lluvias tienen, bueno, cuando llueve de esta manera, ¿no? Que estamos encadenando varias borrascas en toda España y claro, estamos recogiendo una cantidad de litros tremenda que ya hacía años que no ocurría, porque otras veces ha ocurrido, pero ya hacía años. Pues claro, las lluvias tienen la cara y la cruz. Se nos llenan los pantanos, el medio natural pues reverdece y se llena de vida de alguna manera, pero claro, hay multitud de infraestructuras y de viviendas e incluso en algunos casos pues hay personas que pierden la vida. Y bueno, nosotros no vamos a ni mucho menos a contar aquí que todo esto, que estos sean desajustes climáticos, porque probablemente no lo sean. Estamos dentro de la época del año que tiene que llover, que estamos en febrero y donde tradicionalmente ha llovido y estamos en periodo de lluvias. Y en Marchena llevamos recogido poco más de 600 litros, que es una cifra buena, pero que tampoco de momento es un disparate. Estamos bien, 600 litros, 600 y poco, bien. El problema es que de pronto caigan 40 de golpe o 50 y produzcan daño. Pero en fin, el campo la verdad es que está precioso, está verde y hay mucha agua y el agua es vida. Estaba yo pensando, Carlos, que con esto de la lluvia, tú que has estado ahora en el Teide, que ahora nos cuentas, claro, en la cumbre del Teide, que está a 3.700 no sé cuántos metros, porque además los metros lo van cambiando, yo no me acuerdo del pico. 718. 18 es. Claro, allí también llueve, porque yo cuando he estado allí algunas veces, claro, cuando sube una montaña muy alta, por debajo de ti está el mar de nubes, es decir, las nubes están más bajas que los 3.700 metros, las nubes que nosotros vemos aquí en el cielo, que son las que llueven. Y cuando yo he subido, estas últimas veces, cuando he estado allí, pues claro, cuando estás arriba ves el mar de nubes. Sin embargo, ocasionalmente llueve, es decir, que en la cumbre también llueve. Habrá unas nubes más altas que... Y nieva, sobre claro. todo nieva. Una de las cuestiones más importantes de la cumbre es más el hielo
que la nieve. Nieve también hay, pero pasa que se endurece. Allí las temperaturas bajo cero son muy corrientes, ¿no? Y entonces el tema del hielo es lo más... Que se conserven trozos de o sea, placas de hielo es lo más corriente. Pero también se va muy pronto. No dura mucho la nieve, por lo menos. Sí, hay algunas veces que es espectacular y que se pone así y toda la isla sube y bloquea todas las carreteras, porque cuando cuando nieva allí, todos los isleños en plan vamos y se van todos como a ver, y que hay, como sabes bien, hay solamente una carretera de acceso de doble vía y hay algunos fines de semana que aquello es un colapso total de coches intentando subir a la nieve, a echar el día, a echar solamente el rato de nieve. No es tan frecuente ese tipo de situaciones, pero se dan. Sí. Bueno, lo saco a colación porque las personas que hayan tenido oportunidad de montarse en un avión y cuando el avión despega del aeropuerto y sobrepasa el mar de nubes, es decir, la altura normal donde están las nubes, pues ya el cielo está absolutamente despejado, ya ahí es todo está, ya hasta las estrellas. Y sin embargo, pues bueno, como el Teide está bastante más alto que ese mar de nubes, pues bueno, me imagino, de esto yo no entiendo mucho, pero que de vez en cuando se formará tormenta el Teide ha estado cerrado. Y nieva y llueve. Ha estado cerrado esta semana anterior que estuve yo, estuvo cerrado por temas de nieve, incluso por placas de hielo en la carretera. O sea, estaba cerrado el acceso en coche, no solamente estaba cerrado los accesos a la cumbre, que ahora os cuento un poco cómo va, sino que incluso se cerró, no sé si a nivel preventivo o a nivel de, no sé, pero el Cabildo, cuando hay este tipo de cosas, cierra la carretera. De hecho, ha estado cerrado hace un par de semanas y no se podía subir ni en coche por las placas de hielo, básicamente. Ya. Y bueno, Carlos, ya preguntarte, como ha subido el Teide, ha subido el morrón de la agujereada en Gran Canaria, y tú que has subido todos los picos de España, de las provincias españolas, me imagino que será totalmente diferente el acceso el paisaje, me refiero, de Canarias, ¿no? Del Teide al morrón. Es que el Teide es otra cosa. Ajá. El Teide estamos hablando de una altitud de 3.700 metros, que es una cuestión que sobrepasa alta montaña y es tanto el planteamiento como y más dentro de una isla es otro tema. El morrón son 1960, creo, no me acuerdo bien, y depende por dónde vaya. Vamos, esta vez he subido, porque esta es la segunda vez que subo, por una zona que prácticamente es un paseo por pinares. Ajá. Va subiendo progresivamente. Sí, porque esa altura, el pinar ahí todavía sí aguanta. Hay pinar, claro. En el Teide no hay pino, o sea, no hay pino, o sea, abajo sí hay de 2.000 para arriba. De 2.000 para arriba no hay pino. Claro. Y entonces ahí hay una vegetación. Hablaremos también de que es la máxima extensión de vegetación autóctona de allí, pero el planteamiento, el paisaje, y una vez que estás encima de una isla, pues claro, tú lo que ves es mar y ves otras islas, en fin, que el paisaje puede ser parecido, pero en la cumbre del Teide es una visión de 360 grados de mar, con islas, con nubes y con una historia totalmente distinta. Uh-huh. No está rodeado de otras montañas. Otra vez que subes otros 3.000 y eso, pues estás dentro de un macizo donde estás viendo más montañas, vas viendo un poco un paisaje cargado de cumbres, ¿no? Aquí no. Aquí es un pico con una sombra espectacular cuando se proyecta y entonces el paisaje es más uniforme, porque lo que estás viendo es costa, cuando las nubes te dejan, ¿no? Costa y mar alrededor. Cuando subes otros 3.000, pues a lo mejor estás dentro de una cordillera y estás viendo pues un paisaje, aunque a la misma altura, más bajo que España, pero son paisajes montañosos, ¿no? Bueno, ¿y qué nos has preparado para hoy? Pues eso, vamos a hablar genial. Del Teide un poco, de la masificación del Teide, de la gestión y de los problemas del turismo en. Que lo habrás vivido en primera persona, supongo. Sí, esta experiencia ha sido un poco distinta a la primera, y la verdad es que gestionar una mole
tan impresionante, patrimonio de la UNESCO, no es fácil. Los humanos lo invadimos todo. De cualquier forma, aquí no es posible de cualquier forma. Si quieres un dato, en noviembre, en un fin de semana, hubo 130 rescates. En 3 días, 130 rescates. O sea que ya has dicho, vamos a ponernos las pilas. Ya se la tenían que haber puesto antes. Y cada vez que hay un rescate le cobran a la persona rescatada. Ahora sí, vale, una media, bueno, no lo cuenta. Una media de unos 2.000 euros. La idea es que desde noviembre para acá han puesto una serie de permisos que hemos tenido que pedir para subir, pero es que esto clama para decir, los 130 rescates en 3 días, es porque aquello yo no lo tomaba cachondeo. Sí. Además que la gente sube en chancla. Montaña de cachondeo. Sube en chancla. Entonces, de cualquier forma, en un sitio donde cambie la temperatura tan radicalmente, bueno, en verano uno de los mayores situaciones de rescate son la gente que va, como el que va a la playa, va con su zapatilla, en bañador y sube, y cuando le pega allí un cambio de temperatura hay que ir a recogerlo. Sí, claro. Bueno, pues nada, ¿y Manuel? Pues hoy traemos vamos a hablar un poquito del programa Migra, que de Seovirlai, que hace, que estudia los movimientos de las aves. Y nos vamos a centrar en una ave concreta, que es el Cernica loprimilla. Ya lo estamos viendo por aquí, ya se están asentando en sus colonias. Sí están por aquí. Hombre, y tú, tú mejor que tú... Yo le voy a terminar poniendo nombre. Pocos tienen la vista que tú tienes, Antonio, privilegiado, en verdad. Sí. Y nada, pues editaron hace 2 años una monografía referente a esta pequeña rapaz. Y de esta monografía pues destacaremos, principalmente los movimientos, sobre todo en la época reproductora, después en el desplazamiento de la península a África y vuelta, y también una vez que está allí. Y todo esto gracias a los geolocalizadores que en la actualidad se están utilizando para estudiar estos movimientos, y que de ellos pues se extraen datos, pues la verdad es que es muy interesante y prácticamente hasta hace muy poquito desconocido. Y por ahí más o menos habrá alguna cosita más, pero más o menos esto. Muy bien, pues vamos a completar con la opinión que hoy la rescatamos, hacemos un resumen de un artículo que publica Fernando Valladares, y precisamente publica sobre un tema que Carlos ha tratado aquí hace poquísimo, hace apenas un mes, sobre la aprobación por parte del gobierno de Galicia de la megaplanta de Aldri. El proyecto de impacto medioambiental, que era lo que un poco tenía paralizado el inicio de este macro proyecto que ya hablamos tranquilamente. Pero claro, la aprobación ha supuesto luz verde a los vecinos indignados, vecinos y vecinas están indignados, están movilizándose, pero ahora mismo ya la planta tiene luz verde para empezar a meter mano. Sí, bueno, todavía le faltan permisos, porque tiene que intervenir el gobierno y tal, pero bueno, pero la noticia es que la Junta de Galicia sí ha dado el visto bueno. Estamos hablando de un megaproyecto de más de 300 hectáreas de superficie. Bueno, es tremendo. Y Fernando Valladares hace una crónica sobre este proyecto y titula Una injustificable responsabilidad. Algo que probablemente se llega a ponerse en pie, pues nos pasará factura no solo a los gallegos y gallegas, sino también al resto de la humanidad. Y cerramos con nuestra guarida literaria, que hoy le pone voz María Ángeles García Ortiz, que nos lee un texto que ha creado ella misma, un poema que titula 10ª Ecoescuela. Y María Ángeles, además de escribir, es también vocalista del grupo Vulnerables, un grupo que se creó, yo creo que como tantas cosas que se crearon en la pandemia, y que le pusieron este nombre de Vulnerables precisamente por haber tomado conciencia de la vulnerabilidad que tenemos los seres humanos, de que evidentemente nadie es invencible.
Y cuando somos conscientes precisamente de esta vulnerabilidad, yo creo que de alguna forma nos hace más fuertes. Así es que vamos a escuchar una canción del grupo de Vulnerables que se llama El Hilo Rojo. Ven aquí, siéntate a este lado del jardín. Llevo mucho tiempo fuera y no sé nada ya de ti. ¿Recuerdas la primera vez? Fue más o menos por aquí. Llegaba como siempre tarde y nos cruzamos al salir. El viernes 14 de marzo de 2025, a las 7 de la mañana, el Diario Oficial de Galicia publicó la declaración de impacto ambiental positiva del polémico proyecto de la multinacional portuguesa Altri, que busca construir una gran fábrica de celulosa y fibras textiles en el corazón de Galicia, en Lugo, junto al río Ulla. La afectación del río Ulla tendría un impacto directo en la ría de Arousa, en la provincia de Pontevedra, una ría tan importante para el marisco como sensible por su grado de afectación actual por la contaminación y el cambio climático. Se trata de una publicación dolorosa e irresponsable.
Dolorosa si tenemos en cuenta las decenas de miles de gallegos y gallegas que han expresado su opinión al proyecto. Dolorosa porque los vergonzosos esfuerzos del greenwashing por parte de Altri, por ejemplo, con el Lyocell, la nueva fibra textil que nos comentó Carlos, esta fibra mágica que a partir del eucalipto parece haber dado resultados. Empresas como Inditex ya han hecho pública su intención de comprar la fibra textil resultante para poder poner la etiqueta eco en sus productos de usar y tirar. Irresponsable porque no hace falta profundizar mucho en el proyecto para comprender la magnitud de su impacto ambiental, que va a exponer peligrosamente a Galicia, una vez más, a una profunda degradación de lo más valioso que tiene, su naturaleza. Lo que algunos denominan una nueva hipoteca medioambiental para esta atormentada región. La empresa portuguesa Altri llegó a Galicia con la intención de construir una enorme planta de fibra textil. Ocupará más de 330 hectáreas, unos 350 campos de fútbol en una zona de alto valor natural. Una planta que consumiría más agua que toda la provincia de Lugo junta. Emitiría una nube de contaminación que afectaría a un radio de 40 kilómetros y procesaría unas 4.000 hectáreas de eucaliptos al año. Altri, siempre rodeada de polémica en su país, se combinó para este proyecto con Greenalia, empresa de energías renovables vinculada a la oligarquía gallega. Altri y Greenalia, con el imprescindible apoyo de la Xunta de Galicia, han creado Green Fiber, la promotora de un proyecto dirigido a la producción masiva de pasta de eucalipto. Hablan de la creación de más de 2.000 puestos de trabajo, pero las estimas a pie de terreno ven difícil que se dé una ocupación a más de 200 personas y es muy probable que cientos de personas pierdan su trabajo en sectores como la agricultura, la ganadería o el turismo. La zona donde se quiere instalar esta gran fábrica está catalogada por el Ministerio de Medio Ambiente como área excepcional por su alto valor natural. Hay en ella al menos 15 especies de flora y fauna en peligro de extinción para Galicia. La destrucción de la biodiversidad no se limitará a las instalaciones de la empresa, sino que se extenderá por buena parte de Galicia debido a la materia prima que necesitará la planta a diario. Eucaliptos, una especie invasora de árbol que provoca cambios drásticos en los ecosistemas, reduciendo la biodiversidad característica de los bosques autóctonos gallegos. Una especie que consume mucha agua, degrada el suelo y es un peligroso aliado de los incendios por la acumulación de materia seca muy inflamable, algo que se puede comprobar año tras año. Se trata de una especie que con el cambio climático dará lugar a más incendios más devastadores, como por ejemplo recordamos los ocurridos en junio y en octubre de 2017 en Portugal. Tras sufrir 109 muertos y una extensa devastación en aquellos fatídicos incendios, Portugal prohibió la plantación de eucalipto hasta el año 2030. En su país de origen, Altri no encuentra ninguna acogida para proyectos como este. Entre los impactos de la planta destaca el impacto hídrico. La factoría consumirá un mínimo de 46 millones de litros de agua al día, lo que equivale al consumo de toda la provincia de Lugo, que pasaría por tanto a duplicarse. A las ingentes cantidades de agua que demanda una central así, hay que sumar la emisión de grandes cantidades de agentes contaminantes. Los desechos industriales líquidos se verterán directamente al río Ulla y es muy dudoso que los 30 millones de litros diarios de residuos se depuren correctamente, especialmente viendo las prácticas de Altri en el río Tajo. Los efectos sobre el río Ulla serán de grandes dimensiones, tanto por la captación como por los vertidos. Y la cantidad y peligrosidad de las emisiones gaseosas quedan reflejadas en el cálculo de la chimenea que va a necesitar para poder emitirlo y que va a tener 75 metros de altura. La nube de contaminación acumulada tendrá una influencia directa a 40 kilómetros a la redonda. Y a todo esto hay que sumar el impacto paisajístico de esta megafactoría a tan solo 1,5 kilómetros del Camino de Santiago y el impacto en el sector primario, amenazando directamente a importantes empresas de producción ecológica. La vida en la zona proyectada cambiará con el paso de cientos de camiones cada día y una gran contaminación acústica y atmosférica.
Diversas organizaciones no gubernamentales están preparando respuestas jurídicas ante esta declaración de impacto ambiental favorable, pero hace falta una respuesta más contundente desde la ciudadanía que haga dudar a los responsables políticos de la oportunidad de seguir apoyando este proyecto. La gran esperanza en estos momentos para miles de personas es que sin fondos públicos el proyecto de Altri no podrá salir adelante. La pelota está ahora en el tejado del Gobierno central, ya que la sociedad gallega se ha movilizado como nunca, presentando más de 27.000 alegaciones y recogiendo más de 600.000 firmas en contra. Vamos a entrar hoy de lleno, si es posible, todos juntos a la cima más alta de España, al Teide. Pero en realidad la idea, aparte de compartirla con vosotros y vosotras, y que, bueno, que podemos hablar en cualquier momento de cuál es la situación del Teide, sí es importante saber que esto, como otras muchas cosas, se nos va de las manos, ¿no? Se nos va hace ya tiempo de las manos, ¿no? España es uno de los sitios, bueno, es el país que tiene más reservas de la biosfera del mundo, un país que necesita tomar medidas muy serias para poder conservarlo y que necesita sobre todo que la sociedad se ponga en marcha. No vale echarle encima el marrón a las autoridades porque hace falta concienciación, hace falta mucha cohesión entre las fuerzas políticas y humanas y por supuesto implicación por parte de todos y todas, porque es que esto no es fácil, ¿no? Tenemos una belleza paisajística brutal, tenemos la idea de que la práctica deportiva, con el tema de deporte se puede hacer cualquier cosa, y este tema, este patrimonio cultural que tenemos es muy, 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 muy importante de conservar. La masificación turística, como decía, está llegando a la montaña de una forma bestial y no solamente en España, estamos hablando del mundo entero, ¿no? Ya se están tomando medidas de acotamiento de permisos para el número de habitantes y sobre todo para las formas en las que se visitan las cosas en muchísimos parques naturales. Hay estas limitaciones que de estos recursos y lo que intentan, bueno, sobre todo es masificar, que no haya masificaciones en los bosques y, bueno, hay distintos tipos de limitaciones dependiendo de lo que estemos hablando. Pero fundamentalmente es el civismo, el respeto por la naturaleza, es lo que hay que primar y hoy día este tema deja muchísimo que desear. La masificación turística, como decimos, tiene su cuestión económica, su valor económico, pero por supuesto tiene un arma de doble filo, ¿no? Un arma de doble filo porque el deterioro es una cosa lleva a la otra, ¿no? Hace falta sobre todo dinero, aparte de la concienciación, hace falta dinero porque para poder conservar hace falta contratar gente, hace falta limpieza de los bosques, hace falta proteger y los ecosistemas y proyectos que sirvan para preservar. Y esto a veces no va una cosa con la otra. El boom por vamos a traer gente y el dinero es necesario para conservar, muchas veces no va una cosa con la otra. El Teide, como decía, es uno de estas zonas, uno de estos espacios, y aún así se ha conservado un poco porque hubo una época de expansión y porque no había dinero y porque las condiciones son un poco precarias, no hubo un desarrollo. Hasta que se declaró parque natural, no hubo un desarrollo que podía haber sido peor de lo que está. Entonces, los márgenes de grandes proyectos de infraestructura no llegaron, salvo aquel proyecto que se hizo del teleférico, las condiciones de dinero y las condiciones extremas del sitio, pues un poco protegieron la zona, si no tendríamos todo aquel espacio precioso pues lleno de lo que podéis imaginar, ¿no? Que de hoteles y de
hormigón por chiringuitos. y hormigón por todos lados, chiringuitos y bares por todos lados. Menos mal que eso ya se protegió con la declaración del Parque Natural, del Parque Nacional en 1954, pero hubo sus intentos que no siguieron para adelante. Desde el punto de vista geomorfológico, el Teide es una de las maravillas de la naturaleza brutales, la estructura de la caldera que es el volcán, es el único volcán del planeta que tiene cientos de conos y cientos de coladas. La estructura de la caldera es única, la riqueza de la fauna y la flora endémico de Canarias que hay allí es especial. Lleva en este tema un siglo con una presión, con tal cantidad de presión humana que yo esta vez cuando llegamos a cierto nivel con esto del teleférico, llegas arriba y es una feria, literalmente. Y eso que está limitado, que nada más que se puede subir que están los que caben en los teleféricos, pero que tú llegas a cierta parte del nivel y ves una feria de gente. Ponen que aclarar, que creo que no lo hemos dicho antes, que tú has subido andando. Sí, bueno, que quede claro, que no estás hablando del teleférico, pero que tú, la experiencia que estás contando es de haber subido al Teide andando. Sí. Que quede claro. Bueno, sigue. He subido 2 veces. La primera vez subí desde la playa. Que también está bien, 3.700 metros desde la playa. Y esta segunda vez desde Montaña Blanca. Y son experiencias, verás, que hay que ya... Si quieres, ahora vemos un poco las diferencias, o sea, los permisos que hay que pedir y una serie de cosas que se han puesto muy estrictos, y yo, lo cual yo me alegro, tan estricto que aun con permiso, como vayas con pantalón corto, no te dejan subir. Claro. No te dejan subir. Porque si no, luego van a tener que ir por ti a buscarte. Pero todo esto estamos hablando desde noviembre. Sí. Hasta noviembre, pues aquello ya en noviembre, como se dieron esta serie de acontecimientos, 130 rescates en un fin de semana, más todos ya dijeron, no, vamos a parar. Hubo hoy un parón en el que solo se podía subir desde las 9 de la mañana hasta las 4 de la tarde y con muchas restricciones. Ya hay un poquito de más flexibilidad, pero hay guardas y hay una serie de cuestiones. Es que yo bajé de noche y detrás mía yo bajé de noche, pero vamos, pero detrás mía venía gente que todavía no, y bueno, ¿y esta gente cómo van a bajar de aquí? De hecho, ya estaban yendo para allá los guardas y iban para allá a recoger a gente, que eso es todos los días. Gente, todos los días. Claro. Y esto no puede ser, ¿no? Es que estamos hablando de un sitio que además es uno de los territorios que están más amenazados de todo el territorio nacional. O sea, que es tan frágil que el filón del turismo tiene muy delicado la situación. Cada vez hay más noticias de botellonas, de circulación en bicicleta, circulación en moto, en quad, de extracción de piedras volcánicas, de piedras pintadas, de vertederos incontrolados. Sí, aún así todavía tenemos este tipo de cuestiones que está invadiendo uno de los tesoros que hay allí. Hay una fundación, la Fundación Teleforo Bravo. Teleforo Bravo es un naturalista, de psicólogo. El último trozo de su vida al Teide es el camino, se llama de Teleforo Bravo, y es el que va desde el paso de los guardas hasta arriba. Y hay una fundación que está presionando un poco al Cabildo para que haya más control en la isla y en la isla en general y en el Teide en particular, ¿no? Que intentan sobre todo que eso aumente las medidas de vigilancia, que se impliquen las sanciones, que la Consejería la Consejería ha hecho un plan rector, el PRUG, que se llama, que nadie está de acuerdo con él, como suele pasar, claro, desde los ecologistas, porque ha dicho que no hay participación ninguna, que lo han hecho sin contar con nadie, y es excesivamente proteccionista y prohibitivo. Y bueno, pues, y por supuesto la zona, los ayuntamientos de la Orotava y de los Realejos, pues tanto también muy en contra de este plan. Un plan hay que hacerlo, un plan es indispensable, por supuesto, con la colaboración y la participación de todos los grupos que están por allí, ¿no?
El Teide además se está moviendo, ¿verdad? Que hay ahora mismo una cantidad, y últimamente más, ¿eh? Y además se nota. Hay ahora mismo se detectan hasta seísmos de baja intensidad. 80 se han detectado ahora 80 seísmos de baja intensidad. Yo esta vez he notado muchas más fumarolas que la otra vez que fui. Antes era algún humito, ahora se nota mucha más humo. Hablan de que hay movimiento, que la caldera está viva, o sea, la caldera de las cañadas, en fin, hablan de, o sea, que en cualquier momento dado, esperemos que no, pero que ya por supuesto ya hay mediciones y hay eso está muy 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 controlado, no va a ser una sorpresa, ¿no? Pero que ya sí, que es un volcán y que el volcán puede volver a sí. Y que, bueno, vamos a ver, que este volcán es el parque, pues acumula 7.930 billones de julios, o sea que eso tiene una potencia brutal. La energía térmica de los últimos 20 años habla que se equipara a 125 bombas de Hiroshima. La capacidad que puede tener esto de destruir. Como decía, en noviembre hubo 130 rescates solo en 3 días, solo en un fin de semana. Como me preguntabas por las multas rondan dependiendo del tipo de situación, ¿no? Pero las multas rondan entre los 600 euros de multa más los 1.500 de rescate. O sea, claro, que dependiendo de si la evacuación es en helicóptero o no, tiene que pagar una serie de gastos. Y esta decisión, aunque ha sido drástica, hay que hacerla. Uh-huh. Estamos en esos días, como te digo, se quitó se prohibió solamente de las 9 hasta las 4 de la tarde. Eso, el frío que hay en la montaña es bestial. Se nota el frío y la sensación térmica, estando el día bueno. Yo la primera vez que fui, que fue de noche, subí antes de amanecer, aquello hacía un frío. Hasta 16 grados bajo cero. Está muy, muy, muy preparado para poder soportar eso, y hay gente que sube como si fuera, bueno, voy a echar un paseo por la montaña, y esto es totalmente impensable, ¿no? La revisión de los protocolos, pensar que estamos protegidos por la administración, no es así. Este turismo que sube sin prepararse, porque además nos encontramos con gente que sube en el teleférico y baja de cualquier forma. Sí, claro. Que baja porque echa el paseo, ¿no? Ya que están arriba, bajan andando. Estando allí, una turista, además, el pobre guarda no sabía inglés, y estaba allí y el hombre intentando decir que porque se había desmayado. No sabemos si era por altitud, si era por no sabía la verdad, se había caído. Y estaba desmayada la mujer y el hombre no sabía explicarse. El guarda, que era un chaval joven, tampoco sabía cómo expresarse, y en fin, aquello. Pues le conviene aprender idiomas. No había médicos, son chavales jóvenes que están allí, además cumplen con su tema, y la idea de que hay que regularlo, eso es así, ¿no? Para salvar la naturaleza y para salvar a las personas en este caso, porque es que realmente es que es peligroso. Allí hay varios problemas, según el director del parque, hay 3 problemas principales. Por lo menos el tema del cambio climático, el tema de que han introducido herbívoros como muflones, que no sé para qué, como no sé para la caza, y eso está deteriorando el parque cada vez más, y aparte el número incrementa de los visitantes y de vehículos que están pasando por allí. La idea de subir estamos hablando de un sitio donde hay más de 3 millones de visitantes al año, un sitio pequeñísimo, donde el volumen de personas que se concentra es brutal. Una cosa que suba a la zona base de la cumbre, porque todo el mundo hay una limitación de 150 personas que pueden subir a la cumbre una vez que pasa. Hay un control que está debajo de la cumbre, que ya se echa un paseo de unos 100 y pico, 110 metros de desnivel, y hasta ahí hay 150 personas que hay que pedir permiso con muchísimo tiempo de antelación, porque claro, solamente con gente que sube el teleférico se llena la 150. Pero todo lo que es la base, son varios caminitos que dan a un mirador de la fortaleza, que eso es un reguerito
continuamente de gente, bueno, pues moviéndose por toda la cumbre. Los que no suben, pues aquello, y ya unos bajan, en fin, aquello es ya una feria. Una feria literal, ¿no? De gente en toda la cumbre. Yo estuve en esta ocasión ya cuando ya se iba la gente, que eran los últimos, porque yo tuve que esperar que se fuera todo el mundo para poder llegar a la cumbre. Pues aquello era, imagino que durante todo el día ha sido una feria de gente moviéndose por allí, y eso tiene un problema serio, ¿no? El parque, como decía, son 19.000 hectáreas, que está en la Red Natura, que tiene una fragilidad brutal, pero además una de las cuestiones que tenemos ahora tenemos el Blue Trail, porque ahora tenemos que traer el deporte a la montaña. Estaba viendo la publicidad, estamos hablando de que ahora resulta que vamos a llevar deportistas, estamos hablando de 3.000 inscripciones de gente que va a patear la montaña. Eso es otro más el público. Más el público, más los trabajadores, más la infraestructura que supone. Cualquier proyecto que pueda afectar esto es... y te dicen que van a los paisajes, los sitios por donde va a pasar, no sé qué, el que va corriendo por allí se para poco a disfrutar del paisaje. Pero vamos, que es que aunque esto sigue viendo muchas alegaciones por parte de todo el mundo, no solamente por movimientos ecologistas, sino porque porque es un parque que es patrimonio de la humanidad y esto no se puede hacer, pues sí que funciona. Vamos, que son de las redes protegidas por la red 2000, pues se sigue haciendo y esto no... Las zonas que están restringidas y se van a patear, las zonas que están totalmente con un control brutal. La idea, ahora mismo ya te digo, hay senderos, porque eso sí, están muy señalizados, están muy medidos, para que no te salgas del sendero, para que no se deteriore, pero aún así ya te digo, hay los senderos de Montaña Blanca que antes no había permiso, ahora hay que pedir permiso, y hay una férrea, un control de lo que está pasando por ahí. Ya volveremos sobre este tema, pero a la montaña hay que respetarla mucho, hay que tenerle mucho cariño y por supuesto no jugar con este tipo de cosas, no por el bien de todos, porque la montaña es un patrimonio que si no lo cuidamos, pues nos puede ir muy mal. CEOBirLife trabaja con distintos programas de seguimiento para contribuir a conocer los criterios básicos de las poblaciones de las aves y el programa Migra es uno de ellos. Se pone en marcha en 2011 con la idea de obtener información sobre los movimientos de las aves. Estos movimientos se pueden estudiar de numerosas formas, puntos de observación, de migración de aves, por ejemplo aquí en el Estrecho de Gibraltar, donde son lugares fáciles que facilitan la observación de las aves. Se pueden comprobar los números, las direcciones, la fenología. También tiene décadas de historia el anillamiento científico, que a través de las marcas que identifican a cada ejemplar, nos puede facilitar conocer sus movimientos. Otros son los radares meteorológicos. Y por último, aunque existen otros sistemas, un método desarrollado en las últimas décadas consiste en el marcaje de aves mediante sistemas de seguimiento remoto, que también facilitan numerosas localizaciones diarias del ejemplar marcado y permite así avanzar enormemente en el estudio de los movimientos de las aves. La importancia de este programa es que nos facilita información sobre las especies que se marcan con estos sistemas. Se están empleando las últimas tecnologías. Estos nuevos sistemas de marcaje establecen la localización del ave varias veces al día durante varios años y si todo va bien, vaya.
Y claro, pues nos da información o nos permiten conocer cuánto tiempo permanecen exactamente en sus áreas de cría invernadas, cuánto o cuándo inician su migración, por dónde la realizan, en qué punto paran a descansar, su velocidad de migración y numerosos aspectos que hasta ahora prácticamente pues eran desconocidos. Pues el estudio de cerca de casi 200 ejemplares de Cernica loprimilla marcado con emisores solares GPS UHF han hecho posible la publicación de la monografía del programa Migra de SEO BirdLife, Migración y Ecología del Movimiento de la Población Española del Cernica loprimilla. El trabajo ha sido realizado principalmente por un equipo de investigadores de la Estación Biológica de Doñana y el Consejo Superior de Investigaciones Científicas. Varios aspectos de los que se destacan en esta monografía es en cuanto al comportamiento del Cernica loprimilla en época reproductora. Es que estos movimientos varían en función de la fase de la reproducción en que se encuentren y también del sexo. Por ejemplo, en el cortejo, tanto machos como hembras prospectan el entorno de la colonia para identificar las áreas de alimentación. Unos alcanzan para ver las distancias máximas al nido. Ya al final de este periodo y durante la incubación, las hembras reducen lógicamente estos movimientos porque les toca de incubar principalmente, mientras los machos son los que recorren distancias superiores en esta fase. En cuanto los pollos salen, la alimentación, participan ambos sexos por igual y la hembra quizá pasa más tiempo volando y acumula, digamos, mayores distancias, sobre todo por no solapar la caza, la zona de caza del macho y así digamos, agotar las presas que hay por la zona. El contorno que ocupa son casi de 200 kilómetros cuadrados. Y cabe destacar en este caso la importancia de los cultivos de secano y pastos permanentes como zonas de alimentación para la especie en esta época reproductora. En cuanto a los viajes migratorios, pues se marcaron 58 adultos marcados en 10 provincias distintas. Datos así, pues por ejemplo, en primer lugar, se ha corroborado los resultados de trabajos anteriores en relación a la migración de otoño, de norte a sur, que es más rápida que la de primavera, de sur a norte, y los datos muestran que la primera tiene una duración de 8 días, casi la mitad con respecto a la segunda, que es de 14. También aquí pues influyen mucho las condiciones climáticas. Si el viento es de cola, pues la velocidad es mayor. Si permite volar más rápido y si las circunstancias meteorológicas son más adversas, pues se frenan y la velocidad es más lenta. Decir también que aquí se ha comprobado que cuando atraviesan lugares más duros, como puede ser el mar o el desierto, vuelan más rápido. Y en cuanto a la invernada, pues también se marcaron para estos datos 54 ejemplares, donde los resultados muestran que la mayoría de la población ibérica realizan los movimientos de oeste o a este, mientras que otras especies lo hacen más al sur, siguiendo la estacionalidad de los insectos principalmente, y a la vuelta, pues, o antes de volver de la invernada, pues se refleja en estos transmisores mucho más movimiento, y no se sabe si es porque para acumular energía para la vuelta, que hay menos alimentos, más competencia, o porque simplemente los recursos se van agotando.
Terminar diciendo desde aquí, pues saludar y animar al alumnado del segundo curso del ciclo formativo de grado medio en aprovechamiento y conservación del medio natural del Instituto de Secundaria Juan de Dios de la localidad de Medina Sidonia, en Cádiz, en la comarca de Las Andas, a que siga participando en el seguimiento y mantenimiento de las cajas nido colocadas en cursos anteriores para Cernica Lo Primilla en su centro educativo. Y esta contribución se enmarca dentro de un proyecto de conservación más amplio con el que se pretende ayudar a la recuperación de esta especie en el municipio, cuya población pues ha sufrido un descenso muy alarmante en los últimos años. Y ya para ir terminando, nos vamos con Carlos de Ita, con su obra El sonido de la naturaleza. Nos vamos a Llerena, una localidad extremeña de Badajoz, que es una cepa urbana, es asimilable a lo que es un parque natural, y con esto pues es gracias al Cernica Lo Primilla que tratan de favorecer su conservación, de lo que se aprovechan muchas más especies de aves, y el título de el paisaje sonoro es la caza por el tejado. Tenía toda la pinta. La casa por el tejado. Gritan los Cernica Los Primillas y sus chirridos se confunden con las estridencias de los vencejos. Se acerca una tormenta de primavera, cae un chaparrón, repiquetea el agua en el tejado, repiquetean las cigüeñas. Varios estorninos negros silban y carraspean con su doble voz. Son 3 o 4, pero parecen multitud. A la guarida literaria de hoy le pone voz María Ángeles García Ortiz y nos lee un poema que ha creado ella misma y que titula 10ª Ecoescuela. María Ángeles, maestra del CEI Juan 23 de Marchena, comprometida con la educación ambiental y el proyecto Ecoescuela que se desarrolla en el centro, también escribe y canta, siendo la vocalista del grupo musical Vulnerables. 10ª Ecoescuela. Me presento, soy maestra, y en este curso en la escuela estoy siguiendo una estela. Maestros que usan la palestra y toda la tierra nuestra, haciendo fundamentales valores medioambientales. Volviendo al jabón de antes, con menos contaminantes, disminuimos los males, que son muchos los que acechan a nuestro pobre planeta. Con una simple maceta, los alumnos aprovechan experiencias y cosechan, docentes dando semillas y chiquillos y chiquillas visualizando el futuro un poco menos oscuro con lecciones muy sencillas. La sabia naturaleza nos muestra su gran herida. Si me cuidas te doy vida, energía y fortaleza. Logremos esta proeza, sociedad, escuela y hogar. Fuego, tierra, aire y mar. Defendamos ecoescuelas que hacen menguar las secuelas del mañana por llegar.
Yo quisiera poder aplacar una fiera terrible. Muy bien, con ese mensaje de esperanza que nos deja María Ángeles cerramos nuestro programa de hoy. Un programa que ha sido posible porque en el control, como siempre, anduvo Fran Lora. Y aquí, en los micrófonos en la mesa, Manuel Amaya, Carlos Rosa y Antonio Merida. Quisiera poder abrazar mi mayor. Os emplazamos hasta la próxima semana, que seguramente estaremos de nuevo aquí con vosotros. Hasta entonces, queridos amigos y amigas, que lo paséis muy bien y gracias por oír la radio. Navegar sin hallar tantas manchas de aceite.